Чурапчы улууһун үрдүнэн 15 нэһилиэккэ кэтэх дьиэлэри киинтэн ититэр тиһиккэ холбоһон ыытылла турар. Бу күннэргэ Дириҥ бөһүөлэгэр 29 ыал күргүөмүнэн квартальнай котельнайга холбоннулар. Салгыы биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Дириҥ бөһүөлэгэр балтараа тыһыынча кэриҥэ киһи олорор. Улахан дэриэбинэ ахсааныгар киирсэр бу түөлбэҕэ 29 дьиэ киинтэн ититиллэр тиһиккэ холбонно. Өрөспүүбүлүкэбит Ил Дархана тыа сирин дьиэлэрин толору хааччыйыыга ылыммыт программата олоххо киирэрин көрөн эрэбит диэн Дьон-сэргэ үөрүүтэ улахан. Былырыыҥҥаттан ылата президеммит программа киллэрэн, дьоҥҥо субсидиялаан, кыама дьоҥу субсидиялаан уонна дьон маны өйдөөн түмсэннэр, бэйэлэрэ хаччы буланнар, хаччы түмсэннэр, бэйэлэрэ холбононнор үрдээх улахан хамсааһыны таһаардылар. Биһи бэһиэ буолан манна үлэлээтибит. 29 ыал кылааска бириэмэтигэр кэлэрдибит. Бары сылааска, сылааска олорбоннор биһи бары үөрүүбүт улахан. Хоптоҕо нэһилиэгин баһылыга Дмитрий Дьячковскай саҥа бырайыак тула дьонун-сэргэтин бэркэ түмэ тардыбыт. Ититиигэ холбонор хас биирдии ыал түөрт үстүү тыһыынчанан кыттыспыт. Нэһилиэк биир саамай улахан тэрилтэтэ оскуола, учууталларым олорор усулуобуйалара тубустун диэн эмиэ үп укпут. Субсидиянан көрүллэр көмөнөн 22 ыал хабыллыбыт. Бу программаҕа олоҕуран условияны тэриниэххэ сөп эбит. Биһиги эдэр специалистарга улахан көмө буолар. Урукку өттүгэр мас кэрдинэн, оһоҕу оттоон, туох да үлэ-хамнас бөҕөнү көрөн Олорбуппут билигин буолла бу сылаас киирбитин кэннэ оһохпутун умнан да кэбиһэн бардыбыт. Хайыы-үйэҕэ. Улуус үрдүнэн маннык үлэ 15 нэһилиэккэ ыытыллар. Егор Саввин салайааччылаах дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтэ өссө биэс сыл анараа өттүгэр нэһилиэктэргэ квартальнай котельнайдары тутан, инникини өтө көрөн, кэскиллээхтик дьаһаммытын үтүө түмүгэ күн бүгүн маннык Киһи туһугар кыһамньыны өрө туппут дьонноох Чурапчы сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээхтик хардыылыыр. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.